check your bags. You're coming with me. I guess I live from here. Never be alone. 'Cause the windows open dark. Wanna leave. Guess I live from here. Never be alone. 'Cause the windows open dark. Wanna leave. Kita bikin romantis. Oh, suaranya. Oke. Sok. Kita bikin romantis. Yang paling romantis. Halo teman-teman. Balik lagi bareng kita di sini. Bareng The Parus channel. Jadi teman-teman, Hari ini aku lagi masak mie. Nanti kita ditemani pemandangan yang begitu indah, anjay, kan keren. Nah, ini adalah kompor teman-teman. Tuh. Ini mie kita bawa dari bawah. Beli. Hari ini kita Lu mau masak mie nggak, Mas? yoi. Enggak, ini maksudnya biar ini aja airnya tambahin. Situin aja. Iya. Set air bekas gua, Loh, Mas. bikin berapa? 1. Udah. Udah. Siang udah bikin. Nggak mau dia. Nggak mau mie. Nggak mau dia. Ntar. Ini pakai nasi terus pakai itu digoreng lagi dong. Enggak. Hah? Ini aja lah. Terus kasih nasi dah. Oh. Makan ala-ala perindapan. Nah, ini guys. Oh, ini orang-orang udah pada dikukut-kukut, udah pada bubar. Pemandangannya indah. Di sono ada Gunung Salak sama Gunung Gede, tapi nggak tahu yang mana Gunung Gede, yang mana Gunung Salak. Nah, pemandangannya kurang lebih seperti ini. Dari malam kita nginep di sini, cuy. Pak, tadi malam ini nggak, Par? Udah digangguin nggak? Enggak sih, aman. Nggak ada ini, kayak suara-suara. Man kodam kan kodam gua keluar kalau gua tidur. Lu mah di suara tidur. Jagain. Kita sampai jam berapa? Lu ngapain nggak tidur? Hah? Lu ngapain nggak tidur? Video callan lagi. Terus gua harus nemenin lu video callan gitu. Ya penting gua tidur. Udah jadi nyamuk lagi ya, Pak? Iya. Nih guys, kalau yang penasaran, jadi kita semalam tidurnya di sini, cuy. Nih, jadi kita alasan pakai ini nih. Sebenarnya standar sih, karena kita sewa yang buat camping-camping gitu, naik gunung gitu, cuy. Nah, ini persediaan makanan kita masih cukup lah. Nih, kurang lebih gitu. Jadi kita nggak ada pakai bantal. Kalau pagi-pagi tuh di sini, cuy. Nih, nah, lihatin di sini nih. Pasti buka, cuy, tuh pemandangannya, cuy. Kalau pagi-pagi kelihatan banget tuh. Malam-malam juga nih lampu-lampu pada nyala. Ada gunung. Nah, ini penampakannya. Wow. Oke, kita mau masak lagi, guys. Yoi cuy, jadi ini kita lanjut lagi, cuy. Nih kita ada di atas tebing. Oh, kita ada di ketinggian berapa meter ini? Anjir. Nah, pokoknya kita lagi santai, cuy. Itu lagi suap-suapan, cuy. Buset. Kita bikin romantis. Oh, suaranya. Oke. Sok. Kita bikin romantis. Yang paling romantis. Kunder. Oh, cuy, ini kita masih camping ria, cuy. Tapi ini udah mulai mendung, cuy. Nih udah. Artinya salju akan turun. Berarti lu doanya tadi manjur, Par. Manjur ya. Lu cocok jadi pawang hujan. Lah kalau pawang hujan berhenti hujan lah. Gimana sih? Kan pawang itu bisa hujanin, bisa iniin. Oh, bisa. Kan pawang penjinak. Iya ya. Lu main. Nah, jadi buat teman-teman yang mau hajatan ataupun mau bikin acara-acara sunatan nih, bisa kunjungi The Parus. The Parus apa ya? Deparus PJ. The Parus PJ yang mau Hujan. nakal-nakal hujan. PH. Nih mendung-mendung. Kayaknya seru sih kita kalau hujan-hujanan. Nanti kita bakal lihat kondisi di sini kalau hujan. Seru cuma kita yang repot sih, Tal. Soalnya kan ini tanah-tanahnya
ini. Coba lihat mas, pemandangannya mas. Hah? Deket ya, Heeh. pemandangan. Pemandangan. Oh, sono. Terus sini lagi. Mundur. Hah? Munduran. Mundur mana? Sono. Hah? Sono. Terus. Sini. Hah? Mundur lagi. Jatuh bangke. Nih guys, tuh panorama berduaan, Pak. Sedih banget ya. Ngeliatin orang mesraan. Backsoundnya apa san? Pak. Ini cuma berduaan, ini berduaan tuh. Itu yang lagi viral apa ya yang di TikTok? Kop sekop. Kop sekop. Aku sadar diri. Sini. Kop sekop. Ada kucing, Par. Pakai, Par. Main pakai Iya, cuy. Nih, ada yang menarik juga, cuy. Ini kan kita lihat-lihat ya. Kita dari jangka sini nih, kan ini tenda kita ya. Kita bawah pohon. Nah, pohonnya tuh bagus banget, cuy. Ini pohonnya pohon kayak sakura tuh kan. Sakura. Nah, gua kira tuh ini pohon asli, cuy. Ternyata ini ya. Tuh, dia plastik anjay. Nah, ternyata pas kita telusuri itu diikat, cuy. Tuh. Diikat. Tapi keren gitu loh. Ya. Dari kejauhan. Tuh, kan kayak nyata kan. Kalau itu diikat. Nah, gue baru nih bukan bunga sakura, bunga sakuya. Oke cuy, saatnya kita akan menggoreng. Siap kau digoreng. Kita habis berburu guys, kita udah lulut. Rusak. Sini malah ke situ. Lah, ke situ. Enggak apa-apa sih, sama aja. Guys. Ini kita beli daging perawan ya. Masih merah. Daging perawan. Set lendir ini. Astaga. Lendir. Itu jago juga mas pakai sumpit. Pakai sumpit jago. Gue lama di Jepang anjay. Kan kita lagi di Jepang ya. Iya. Pakai sumpit jadi nggak ada sendok garpu di sini. Oh guys, Muntrat. ini buruan kita tadi cuy. Tapi dia gak marah ya? Iya. Ini daging, ini kakinya Nyabar. deparus sih. Mau bercanda dia. Susu mas. Pintir coba. Sep. Kalau sep apa namanya? Sep Kiki. Ya. Nice, mantap. Coba nyobain mas, satu mas. Belum mateng. Enggak, ini naruhin. Bukan nggak bisa. Wah. Copot mulu ini. Astagfirullah. Itu nggak cocok berarti Jepang. Gini aja lah. Tangan. Tangan lah. Loh guys. Ya tangan kita. Nggak bisa pakai sumpit. Nih buruan kita coy. Ini dong kesini nih. Ini namanya jamur takoyaki. Ini kita jamur tadi habis ini cuy ke hutan. Iya kita nggak sengaja nemu jamur itu ya.
Kalau emang di Jepang jamurnya kayak gitu semua. Putih-putih. Nah, lo mau digoreng ah. Pakai flash lu. Ini nyala ya? Nyala otomatis nih. Ini di Jepang namanya jamur suci, Mas. Hah? Jamur suci. Ini warna putih. Udah. Itu masih ada nggak? Nah, lu ngapain? Kopar premium par. Nah, kurang lebih seperti ini ya cuy, kehidupan kita di hutan belantara cuy. Mengandalkan sisa-sisa organ tubuh. Kambing bunga bangkai. Bunga bangkai. Kita harus makan apa adanya. Sama ini peler rusak. Iya ya, kayak peler aja. Kayak peler gitu. Coba itu apa Kang? Bunga bangkai. Bunga bangkai. Itu berkenyang ya? Bilang ini kulit pohon. Kulit pohon. Digoreng. Iya, kulit pohon goreng. Oh nangka. Nangkanya no. Lah hujan nggak jadi lagi anjir. Teriak lagi Pak. Duruk di sini yang dekat di mana? Oke cuy, ini kita lagi anjing cuy di atas. Oke cuy, ini kehujanan tuh. Karena juga kehujanan. Ini cukup lumayan gede lagi. Ayo Pak, mau jadi bikin kopi? Hah? Kagak itu sana enggak, aman. Nah, kita bikin kopi cuy. Ini hujan-hujan. Nah, Nyala ini. Panas. Hah? Panas tapi. Tuh. nah, ya. Nah, kan kelihatan apinya kan? Kelihatan nggak guys? Enggak ya guys ya? Coba gini dikit. Nah, tuh. Gue perlu ngebakar ini kan. Kelihatan guys ya? Ya, ini kita beli rokok. Nggak ada gimana? Tadi sama. Yuk. Di rokok. Iyalah, ke atas. Mau agak terang. Kalian biar cuci lah ini kotor banget anjir. Iya, coba nyari tombrut. Jadi itu hewan piaraan kita tiba-tiba dia masuk tidur di sini, Mas. Dari semalam ini. Emang dari semalam tidur sini? Iya. Anjir. Semalam kocok-kocokan ini yang di bawah sama tas itu. Parah. Apa lagi sih? Karena kucing juga manusia. Kita harus mengkucikan Berarti kucing. ini gimana? Matiin dulu apa gimana? Oke boy, kita mendaki gunung, lewati lembah. Gimana lagunya? Lembah Miki. Hah? Nampaknya ada tobrut guys, guys. Terpantau Deparus sedang memantau tobrut-tobrut yang berkeliaran. Ini juga udah disediain tenda juga ya? Iya. Sini ada penyewan tenda juga cuy. Buat teman-teman yang mau kesini, yang mau berkembang biak ataupun mau menanam benih-benih, nah ini cocok cuy buat tempat berkembang biak tuh. Aduh. Oh iya. Dia ada tempat casan, kalian juga bisa mengecas dengan berbagai colokan. Dia sesuai selera. Aduh. Ngap anjay. Tuh, kayak sini tuh dari atas. Cuma ketutupan semua cuy karena ini kabut.
Suara-suara serigala aja. Tuh. Kung. Kung. Iya di puncak banget nggak ada soalnya. Yang kata orang paling gabut kayaknya dia. Introvertnya terlalu ekstrim dia. Nggak mau dekat orang. Tuh. Jadi bagus banget cuy. Jadi kalian bisa pilih-pilih lokasi cuy. Ya ini udah berpengalaman parah. Iya, jam terbangnya dia. Baliknya terbang dia. Belakangnya terbang, baliknya gelundung. Terus ke bawah. Tuh tobrut parah. Enak kesini sini lega nih. Lega. Korek. Lu nggak bawa korek ya? Nih sini bisa buat bangun rumah juga bisa sini. Siapa tahu kayak mau mendirikan rumah di atas gitu kan, biar permanen di sini kan bisa. Oh. Ya proper dia mau tinggal lama kayaknya itu. Berbulan-bulan. Tahun ke depan lah ya. Iya. Pindah warga negara dia KTP juga sekalian, dia pasang KTP juga langsung. Tuh banyak tobrut. Tuh di sini kan banget ya. Tobrut gitu. Hah? Ada tobrut, ada bergerubut. Aduh. Gua ada rokok. Refill ya? Belum belanja. Berapa, Bu? 25. 25. Nih. Tuh. Parah. Ini orang jago juga bikin tenda parah. Itu. Tuh di sini juga ada musola, cuy. Mana? Anjir, tempat sampah bang ya. Jadi buat teman-teman yang mau sholat, pokoknya sini lengkap sih. Enak. Kayak bentuk gereja kayak gitu. Wah, iya. Tuh di sana juga ada tuh. Tuh dia lagi bikin tenda parah. Iya. Kayaknya dia baru naik. Enggak ini nih. Mana? Tuh. No. Itu. Banyak orang lagi masang-masang. Ini biasanya di bawah batu ini ada keris nih. Wah, keris ya. Tapi serem sih guys. Di atas gunung-gunung ada batu-batu gini nih. Nih, Apa ya namanya? Lupa gua, pusaka. ini kalau digali ini gede banget sih. Tapi Pusaka tobrut apa ya? Tapi ini batu-batu lu kata lu gimana caranya biar kesini ya? Oh, ini diternakin betul. Tuh Kebetulan kita batu-batu di sini kita ternakin, Mas. dari kecil ya. Iya, dari kecil jadi dia nih Tumbuh. besar sendiri, bertumbuh, iya. Dulunya kecil guys ini. Cuma sering diremas. Jadi besar. Ini kebun jeruk punya bapak gua, Mas. Hah? Kebun jeruk punya bapak gua. Oh ini penjeruk. Nama gua tinggal ini kan bekas apa? Tuh. Pondok gua dulu deh. Ini banyak batu-batu cuy, batu-batu Nah, ini gede. induknya, Mas. Batu induk mamahnya. Batu induknya ya. Hmm. Jadi Ini kita ini baru yang tobrut itu, tokat brutal ini. Gede. No, dulunya kecil-kecil gitu cuy. Cuma karena baru nih, Mas. Ini Ya. umur 2 tahun. ini masih SMP lah. Iya, masih umur 2 tahun ini. Iya, masih Dia 2 tahun kinyis-kinyis. Baru segini-segini. Masih SMP ntar kalau udah. Nah, kalau ini udah agak lama nih. Iya. Sekitar 10 tahunan kan. Ini baru muncul pentilnya doang. Ntar kalau sering diremas-remas, gedein guys. Ntar kalau udah punya anak, udah ngelamber. Benar ya. Jadi kita habis beli amunisi lagi karena persediaan air kita sudah tidak ada. Tuh kan ini udah agak longgar guys nih. Ini kayaknya udah netein berapa orang itu guys. Kaki sini kayak moyang ini. Ya kaki moyang. Nah, punten-punten lah bercanda kita mah ya. Gak niat apa. Takutnya kan batunya tersinggung kan. Iya kita harus jaga omongan apalagi di hutan kan. Oh, ini penjaganya.
Daya apa? Ada yang jual kopi. Jangan ngawur, Par. Oh. Seru cuy. Nah ini tempat persinggahan sementara mas. Iya, yang tadi Iya. di situ hilang kemana loh? Hah? Hilang kemana yang cewek-cewek? Apa? Yang cewek-cewek hilang kemana? Udah kabur. Lagi ada yang mesennya. Iya. 200 ini. Di sini Nah. view mas. Nih, View udara. harap jangan lupa mengambil KTP, kalau enggak didaftarin pinjol. Jangan lupa lu KTP lu ya. Iya. Wah, Tapi gua di situ kan. punya lu mah kayaknya udah ini Par, tidak verifikasi pinjol udah. Ditolak. Ditolak, di blacklist. Nah, tadi suasananya hujan, rumah yang gede. Soalnya agak reda tuh. Ini juga banyak ini kembang-kembang ya. Ini salah satu kembang yang diabadikan di sini namanya kembang tobruk. Kembang tobruk. Nih. Oke, kita mau bikin kopi Enak guys. bagus. Di sini